hello everyone. It's a great pleasure for me to be here in this beautiful city and with a great audience. Just like Marina said, I'm a visual artist from Poland and my main field of activity is photography, but I also create objects, so on this exhibition I wanted to show you both photography and objects. 皆さんこんにちは、ポーランド出身の、ベロニカです、今ご紹介いただいた通り写真を主に撮ってるんですけれども、オブジェ作品彫刻作品も作っています。The main project, which you can see on the exhibition, is Traces, and it's a photography project based on vintage photos, which I bought in Image Bank. All images come from American archives from 1950s and 1960s. で今回の、展覧会のメインとなるのは、トレース、足跡とか軌跡ですね、物事の軌跡をテーマにしています。1950年代60年代のアメリカの、写真をアーカイブの中からイメージバンクから、撮ってきた写真をヴィンテージ写真を、元にしています。They all look like typical family pictures, but in fact we are not sure if they portray real families or maybe only actors or models pretending to be families, because when you are searching for images in the image bank, you have to use some keywords. So I used a keyword like family, mother and daughter, or family portrait, and I found thousands of images, but I wasn't sure what is the source of all images. で今回その家族をテーマにしたイメージをそのイメージバンクから探してきたんですけれども、検索するわけですよね。自分が欲しい絵を。でその時に家族ファミリーであるとか、母マザードーター娘、それから家族のポートレートっていうキーワードを入れると、何千という写真が出てくる中からこうピックアップしてる。でそこで面白いのは、家族というキーワードを入れてますけど、それがひょっとしたら広告の可能性もあるわけじゃないですか。なので今私たちが見てるこのイメージが本当に家族かもしれない。でも家族じゃないかもしれない。その本当のところリソースの部分がわからないという面白さがあります。So I decided to create my own family album where the truth is mingled with fiction, and on each photography I try to find some elements like gestures or details from background or gazes, and on this I wanted to create completely new stories. でそこから、私は自分の、ファミリーアルバムを作ろうとその写真を作って思いました。各写真の中にある、一つの要素であったり、ディテールに注目をしてそこをちょっとこう、フォトモンタージュですね、することによって全く新しいナラティブが生まれると。So all images are made within one photography. I never mix photos. So I'm just cutting and taking really small pieces on each photography, and then I try to create some new shapes. So some photographies are made from hundreds or even thousands small pieces. でそのモンタージュをする時も別の写真を他の写真に載せた、モンタージュする時のリソースも、そのアーカイブから取ってきたものを切ったり貼ったりしているということです。で場合によっては一つの写真の中にいくつものイメージ、2つだけではなくていくつものイメージがモンタージュされていることもあると。I decided to use American photos for many reasons. First of all, images from this period have its very specific atmosphere, specific mood. They are always pastel, and they are show ideal perfect world when everything could happen and people are always happy. Women are always beautiful with red lipstick on their lips and everything is perfect. なぜ今回そのアメリカのアーカイブだったのかということなんですけれども、そのアメリカの50年代60年代の持っている独特の雰囲気というのが興味深いと思っています。その当時のこうイデオロギーというか、もう全てが完璧でなければいけない、女性は赤いリップをしてもうきちんとお母さんも朝から綺麗、写真を撮るときはみんなハッピーっていうこのなんか独特の、完全なんだけどちょっとそこが歪んだような幸せっていうものについて興味があります。
So I think atmosphere of these images are very similar to photos which we can find nowadays, for example, in many social media like Instagram and Facebook, where we all the time try to also create a perfect world with perfect people. でその雰囲気っていうのが現在の SNS、インスタグラムであったりとかっていうその作られた幸せ感っていうのにつながるような気がしていて。I also wanted to use American photos because in some way American culture is very important for me because I grew up in Poland in 90s and it was the time after communism and in that time people in Poland were searching for everything from the West and especially from America and after the many years of all shades of grey, we wanted to see only a colorful, perfect world. So in the cinema we had many American movies, in TV we had almost only American series and even magazines were very similar to this American one. でもう一つなぜアメリカだったかというと、個人的に1980年代の幼少期をポーランドで過ごして、そのポーランドが社会主義からが解放された時に一気にこう入ってきたのがやっぱりアメリカカルチャーだったんですね。でそれまでグレーだった世界が急にこうカラーが入ってになったというその原体験があって、でそこからやっぱりどっと入ってきたのはアメリカのテレビであったり、映画であったり、その何かその解放であるとか、民主主義の象徴としてのアメリカというものが一つあります。So for many years I was dreaming about a huge journey around America, and I think many people in Europe has this kind of dream. And just before started to work on the Traces series, I decided to make this kind of journey. So I went for 1 month and I was traveling around some must-see places. And I think it was really a great experience because it was a meeting of my kind of childhood dreams with just a reality. でそれは私だけじゃなくてその当時、東欧に住んでいた人たちの、アメリカとの関係というかもうアメリカンドリームというか、アメリカに憧れですね。それであったと思うんです。で、今回の作品を制作する中で自分とのそのアメリカとの関係っていうのを、見つめ直してみたいなと思っていました。で、常にそのアメリカに行ってみたい、アメリカへの憧れっていうのがある中で実際アメリカの旅行に行ってたことがありました。その時は本当にその夢が現実になったような、感覚を覚えました。Okay, so I will show some photos from Traces and then I will talk a little bit about another project. はい、じゃあ作品をいくつか見ていきたいと思います。So this is the project collection, and it is based on everyday items which were redesigned and made anew. で今からお見せする、シリーズは日用品にちょっと手を加えることで全く別のものに見せるという作品シリーズです。And on each object and each photography, I try to hide my own fears, my own thought, my own complexes, and it's an attempt to realize how I see myself and maybe how other people see me. で各作品は、自分の抱えているコンプレックスをテーマにしています。そこを頑張って突き詰めてみようと思った作品です。作品を通して自分が自分自身をどう捉えているのか、また、外から自分がどう見られていると自分が思っているのかということを考えています。So all things which you could see on these images are real objects, and there is almost no Photoshop. I wanted to create something completely opposite to the traces when
the main work was based on working with digital manipulation. Working on what was the last one? Digital manipulation. Got it, thank you. この作品ですね、トレースっていうことが今までテーマでやってきた作品の真逆のことをやってみたいなと思っています。で、この作品ではフォトショップも使って、デジタル処理を施しています。And I think this project is also a question if we have if we can influence for our very close environment, and if we can influence how people in the future would see the traces which we are living nowadays. で、このプロジェクトっていうのは一つの問いというか、自分の未来、今その自分を捉え直すことでこれからの未来を変えることができるか、それから今あるの在り方が未来の在り方をにどう影響を与えることができるかということを考える問いでもありますと。Just like I said before, I'm also make some objects. So I will show you some sculptures, some objects from my exhibition. で、実際のオブジェ作品ですね、彫刻作品も作っています。So maybe I will not talk too much about it, but of course this is a roller snake which is made of wood, like a very typical kitchen roller. あれです。ローラー、パスタとか作る時のあれでできたヘビ。Here is a grader. I don't have a closer image, but if you would get closer, you would see that some kinds of blades look like a woman's fingers. これグレーダーですけど、よく見ると近くに寄ってみるとここら辺が指、人間の指に見えるという。Yes, here's the baby bed, which you could also see the room next to us. これお隣の部屋に展示してあります。Here's the skull, which is made from very small pieces of English porcelain, which was broken by me, and then I tried to recreate a shape, but this time a shape of skull. これはイギリス製の陶器ですねのティーカップなんかを割って、頭蓋骨の形に作り直しています。Okay, I think that's all. So thank you. Thank you so much. I would like to ask you a few questions, and then after, maybe if audience has any questions for Veronica, we can open it up to the floor. First, I wanted to talk about the Traces series. In many of your works in that series, children are protagonists. For example, they're in the center of the picture, or what they're doing, the games that they're playing is affecting the adults or affecting the environment around them. Can you tell us why you choose children as the subject of your work in the Traces series, and also what was it like growing up in Poland for you? You did explain a few points, but how does it affect your creation nowadays? はい。ではここからキュレーターの方から作家さんに質問をしていきたいと思うんですが、まずトレースのシリーズに関しまして、子供が主人公になっている、または子供が重要な役割を担っている作品が多いと思うんですが、子供を被写体にしようと思ったのはなぜですかと。でまた、ベロニカさんの子供時代ってどうだったんでしょうって、ワルシャワで過ごした幼少期がその作品に影響を与えているということがあったりするんでしょうかというご質問でした。Yeah, so I was grew up in the countryside, so it was a small mistake because I wasn't born in Warsaw, but yes, so I spent my first years of my life in the countryside, and I was grew up
in a multi-generational family, and we had many events when we were spending much time together. For example, holidays or common dishes and common meals, and we're talking a lot about the past. For example, with my grandparents. So I think the family home and all the stuff which is connected with family is very important for me, and I'm sure it influenced on my art and my life. 実はワルシャワ生まれではなくワルシャワの田舎で育ったんですけれども、割と伝統的な両親のもと田舎で育ちました。で、休日はいつも家族で一緒に過ごすことが多くて、一緒にいる時はそのおじいちゃんの話であったりとか、家族の思い出話をすることが多かったんですね。で、そういった中からその家族はとても大事な存在ですし、その家族の思い出話をしたっていうことがおそらく作品に与える影響は少なくないかと思っています。I also think that first years of our life are very important, and very influenced the rest of the life, because during that time we are getting, for example, some habits, not only the good one but also this bad one, and when we are growing up and when we are adult, it's very difficult to change something. それから子供の頃、悪さはか田舎かに関わらず、その子供の頃に、三つ子の魂100までって言うじゃないですか。じゃないですけど、やっぱり子供の頃が人生に与える影響っていうのはきっと大きくて、大人になってもなかなか変えられない何か核なるものはやっぱり子供の頃に培われていると思います。How about what you're thinking right now? Does it affect the way you see the childhood? For example, like the kind of works that you present in the object series in the KYOTOGRAPHIE exhibition here in the storage next door, they seem to represent a lot of sadistic element, a lot of it representing a lot of fearful moments, which is very different from how you describe your childhood. So maybe does it affect how you see yourself now, how you look back in your childhood? その子供の頃を今振り返ってみてどう思われてますかっていうご質問だったんです。というのは、隣の部屋に置いてあるオブジェクトの作品がちょっとサディスティックで痛い作品なんですよね。で、今のお話だと、割とハッピーなチャイルドフッドでしたって話なんですけど、今大人になってみてその子供の頃を思い返した時にどう幼少期思われてますかというご質問でした。Yes, I think we can find many levels in this object. First of all, I think children have totally different point of view on reality than adults. For example, some things which are for adults not so important and very small for children are a huge problem and the center of their world. So this point of view is totally different. So it's really difficult to compare these points of view. はい、子どもの世界っていうのをとってみると、子どもの現実って大人の現実と違う現実が一つあると思うんですよね。で、大人にとってはたわいもない些細なことが子どもにとってはすごく重要だったりっていうことがあるので、その子どもの世界っていうのを描くときに大人の視点から見るっていうことの難しさが一つあると思うんです。But these objects are also some kind of meeting of childhood and a really tough reality of adults' world. So the whole problems we have nowadays in many parts of the world. So I wanted to mix all these very opposite feelings. で、その中で、作品の中では、現代における、大人の現実におけるリアリティ、難しい問題とその子供幼少期っていうその2つの現実をどう作品の中でミックスできるかっていうことを考えながら作った作品です。Yeah, thank you.
also I wanted to talk a little bit about the feminism aspect of your work, because this is something that attracts me about your work and that motivated me to put this together, this show. The fact that you chose 1950s and 1960s, which is pre-transitional period before the United States had all the civil rights, women's movements, and things start to change for women. Japan is very much still a very patriarchy society, and male dominance is affecting the way women have to present themselves in business or in politics or even in art. How do you see the world from your perspective, or from where you are, and is this an important aspect of your work, being a female artist? はい、今回フェミニスト的な作品もテーマの作品も多いと思うんですね。で、実際にそのアメリカの50年代60年代に注目されているという時点でも、その時代っていうのはその市民権運動であったり女性解放の時代であったと思います。で、日本っていうのはまだまだその家父長的で、家庭でも社会でも職場でもですね、女性の葛藤は少なくないんですが、そういった世の中をベロニカさんはどう見られていますか？ベロニカさんにとってそのフェミニストであるということは、どういうことなのでしょうか？Yes, maybe my work isn't a typical feminist art, but because I'm a woman, this issue is very important for me, and I think it's appear in many projects, maybe sometimes even in unconscious way. Yes, and I think many things changes, but there are still a lot of to do, even in the art world. For example, I had many many situations in my own life that shows that it's there is still a lot of to do with women's rights. I studied in the Academy of Arts in Warsaw, and that time about 70 or 80% of students were women. But if we would take a look at lecturers during 5 years of studies, there were maybe only one or two women. So it was many years ago, but as I know, nothing has been changed since that time. 私の作品っていうのはそのいわゆるフェミニスト的な作品ではないかもしれないんですけれども、その女性の問題っていうのは自分にとっても非常に大切な問題だと思っています。重要な問題です。で、その問題っていうのが作品に意識的に出ていることと、あと無意識的に出ていることもきっとあると思うんですね。で、この女性解放の問題っていうのはだいぶ時代を経て変わってはきていますけれども、まだまだ問題は残っていると思います。アート業界でもそうです。で、実際自分の生活に照らし合わせてみると、ワルシャワで美術アカデミーに通っていた時、実は 70% から 80% の学生さんが女性だったんです。でも、先生レベルになると、5年間の、在学中に女性の先生は1人か2人でした。で、だいぶ前のそれは話なんですが、そういった傾向はでもまだまだ根強いと思っています。Traces is one of your motif, main themes of your works. Not only is it your title of the series, but how do you think about our human desire to leave traces behind, or a legacy behind, and how do you think it has evolved with the emergence of SNS and Instagrams? Where do you see it going? そのトレース、足跡であるとか、その軌跡、何かを残すっていうことは、テーマのタイトルであるだけじゃなくて、実際に作品の中で重要に扱われている問題だと思うんですが、今さまざまなテクノロジーが発達して、SNS が発達している中で、その自分の存在を残そうとする、残してしまわざるを得ないというんですかね、というその人間の差が
について、ベロニカさんはどう思われていますか？Yes, I think people are trying to leave traces everywhere all the time, and I think it's maybe because it's some kind of fear that we could be forgotten, and maybe it's a way to be immortal in some way. So we put monuments, we build huge buildings, and even have children, and I think all these things are some kind of traces we are living around. 何かを残そうとするのはいつでも時代がいつでも場所がどこでも人間みんなしていることだと思います。でそれはひょっとしたらその死っていう、免れることのできないものを乗り越えようってするあがきなのかもしれないです。で例えば記念碑を残すっていうことも一つですけど、ある意味子孫を残すっていうことも一つの奇跡、足跡を残すということだと思うんですね。And technology allow us to do even more. We are putting thousands of images every second to show what we are doing, what we are eating, and where we are. And I think it's also this fear that maybe somebody will miss something from our life, and I think it's also some kind of traces in reality we are trying to put. でそういったずっと長いサガは昔からのことはあるにもかかわらず、今の現代のテクノロジーはその人間のサガを加速させるというか、このテクノロジーを持つことによって、何千という写真をもうアップすることができるようになって、それが、過剰にもっともっとできるのが今の時代だと思うんですね。でその今載せとかないと何か見過ごしてしまうんではないかとか、上げとかないと友達がこの瞬間を見ることができないんじゃないかっていう、それはひょっとしたら人間のなんかフィア、恐れというか、何かに対するどうしよう、恐れですね、フィアなのではないかと、そこからついつい上げてしまうのでは。So traces are something that other people perceive, and what we leave for the other people to perceive. But on the flip side, memory is also your main theme, which is something that you have for yourself. What was your motivation, first of all, to deal with that subject? トレース、軌跡っていうのは自分が残したものを誰かが受け取って初めて後になるというか、それを受け取る人が認識する人がいるんですね。で一方で、ベロニカさんのもう一つのテーマである記憶、メモリーっていうのは自分の中にあるものだと思います。記憶を扱おうと思ったきっかけは、何だったんでしょうか？ I think memory is not only the record of the past, but it's more like some kind of plastic mass that can be modified all the time. So if we will take a look at this theory, this is very interesting for me, both for an artist and just for a human. 記憶って実は記録ではなくて常に書き換えられていくものだと思うんですね。でそのいかにストーリーとかナラティブが変わっていくか、作られていくかっていうのが、アーティストとしてもそれから一人として個人としても非常に興味深いなと思ったんです。Maybe one sentence that I think also photography as a medium is totally connected with memory. Because it was designed to record in objective way our reality. So I really like to show that this objective way, in fact, it's only illusion. It's like an irony. Yes. Yes. The invention of photography itself. Because we believe in photographs like we believe in our own eyes. です。でまた写真というメディアが、そもそもその現実をそのまま記録するという目的
のためにというか、追求されて作られたメディアで、でも実際はそうではないっていう、あくまでそれを切り取ってる人がいて、写真に写ってるものは現実であるっていう思い込みがあると思うんですけれども、実はそれはイリュージョンであるというそこの皮肉のところも、その写真で記憶を取るっていうことの意味がそこにあると思います。So, what is your next ambition, and what will you be working on? What project or what other materials will you be working on after this? そしてじゃあこれからの次の展開なんですけれども、次何か撮りたいと思っている作品やテーマはありますか？ Yes, I'm working on my new projects, and I will say it very briefly because it's very fresh and unfinished. But one of this project is Smash, and it is also based on vintage photos from Image Bank. But this time I decided to use very typical stock portraits, also from 1950s and 1960s. And these portraits are very specific. Because usually we see a face and with hands with very specific gestures, which we can use to as many situations as possible, because most stock images were which were designed especially for stocks were made in this way. はい、Did you call it Smash? Smash. 新しいプロジェクト、まだ出来たてというか進行中なんですけど、スマッシュというプロジェクトです。今回も1950年代から60年代のヴィンテージ写真をイメージバンクから撮ってきて、いわゆるよくありがちなポートレート写真です。で、ポートレート写真なんですけども、見ようによってはいろんな見方ができる写真っていうのを、選んでいます。撮られた時は例えばきっと何か一つの用途があったんだと思うんですけども、実際撮られた写真イメージを見ると解釈がいかようにもできるような写真を扱っています。So I decided to recreate these gestures to make them like self-aggressive and to make a viewer feel uncomfortable and yes, to make these images just like in traces, maybe a little creepy and yes. What do you mean by gestures? When you say gestures, you mean the facial expressions or the body language? No, it's usually body language, because in most of these photos we see smiling faces. All of these are smiling faces, but all things are with hands. Yes, so I see. Very theatrical, very emotional, but all these emotions are in the hands, and faces are just smiling and kind of contradictory in a yes, sense. yes. なんか顔は笑ってるんだけれども手が全然別のことを語っているとか、で今回のトゥレースの作品のようにそれをちょっとリタッチしたり、フォトモンタージュすることで見る人にちょっと違和感を覚えさせるようなシリーズを作っていきたいなと思っています。So lastly, for me, I wanted to ask you, since this was your first time visiting Japan to work on this project, what was your impression of Japan before, and how was this experience for you after having done it? 今回のベロニカさん、日本初来日だそうなんですけれども、日本に来るまでに抱いてたイメージと、実際に日本にいらしてみて印象はどうですか？ Yes, before coming here, I was very curious what would I see in Kyoto, and I thought that it would be very difficult task to prepare, for example, this exhibition when we had to merge very traditional historical Japanese spaces with modern art, modern Polish art and American house. So I thought it would be very difficult, but
I think everything went great, and during these few days there was some time to visit some places, to try some traditional cuisine. So maybe it was only it will be only 1 week here, but I'm very I don't know how to say impressive now. Yes, impressed of almost everything. Yes, just like I told you yesterday, but you have some small ideas for every every we part were talking about the heating pad, yes, the Hokkaido, example, because it's so yes. cold. Yes, so many small things, but it makes a really big impression in a whole. Yes. 日本に来るまでは本当に興味津々で、どんなものが見れてどんなことになるんだろうっていうのが興味津々で、どちらかというと展覧会今回っていうミッションがあったので、この伝統建築の中にその現代的な写真、特にそのアメリカっていうテーマの写真でどう構成できるかっていうのが心配だったんですけれども、実際にこうして展覧会が立ち上がって非常に満足しています。で展覧会が無事設営が終わったので、ここ 2,3 日はちょっと京都を見ることもできるようになって、和食も楽しんでいます。で今のところはもう全て見るもの、食べるもの、感動しているような状態なんですけど、日本のそのディテールへのこだわり、例えば北海道とかそのなんか細かいところに必ずソリューションがあるというかっていうのがすごい日本ってすごいなって思ってます。Yeah, thank you. So I would like to open it up to the floor for any questions for Weronika. ではせっかくですので、皆様の方からご質問、ご意見、ご質問と何でも結構です。ありましたら、じゃあ挙手でお願いします。いくつか質問があるんですが、まずベロニカさんはどちらかというと写真というよりも現代アート的なアプローチで写真撮ってらっしゃるっていうか、作品作りをしてらっしゃると思うんですが、アーティストという意識、あるいはフォトグラファーという意識、どちらでしょうか？ I have actually a few questions. First, from taking a looking at your work, it feels more that you are the contemporary artist rather than photographer. Do you have any kind of is that a conscious act, or do you define them differently? Who do you think you are? Yes, it's a really good question, and usually I call myself like a visual artist and not a photographer, but I also make my own photos. For example, there are some photographers that they have to carry on their cameras every day, and for example, there is something interesting around, so they are taking their cameras and have to take photos. And frankly, I'm taking photos very rarely. For example, in the collection project, the whole process, most of the process was on a paper. First I created some sketches, then sculptures, and shooting photos were just the last stage of the whole process. So yes, I think I'm just a I'm a visual artist who use photography as a main medium. 鋭いご質問だと思います。自分ではビジュアルアーティストだと思っています。ただ写真を撮るときは自分で撮ります。アシスタントではなくてね。で写真家フォトグラファーって言ったらいつも常にカメラを持っていて被写体とか決定的瞬間を求めて写真を撮ってるようなイメージがあるんですが、私は実はそのカメラで写真を撮る頻度ってそんなに高くなくって、さっきの日用品のシリーズなんかにしてみれば、先にドローイングでイメージを作って最後のプロセスとして写真を撮るっていうことをしているので、おそらく写真をメディアとして扱うビジュアルアーティストっていうことになるんだと思います。それで言うと、今回京都グラフィーっていういわゆる写真をメインにしたフェスティバルに参加することに対して、
その自分の中で違和感というのはなかったですか？あるいは京都グラフィーがそのもっと写真という意味でも講義の意味で作品を捉えているからそこに違和感はなかったんでしょうか？ The fact that so KYOTOGRAPHIE is a photo festival. So when first you got invitation from KYOTOGRAPHIE, did you feel uncomfortable for being part of the KYOTOGRAPHIE, or you kind of agree their approach that their understanding of photo is broader, so that was fine for you? Photography is a photography festival, but at the same time, we deal with images as a whole. So not only the photographies, but also there are videos, which is sort of like extension of invention of photography. So we don't really feel uncomfortable at all reaching out to artists who use photography as one of the mediums. And also, as you can see in our selection of photographers that participate as main exhibitors this year, it's really diverse. So there are photographers who are journalists, and there are photographers who are fashion portrait takers, and there are also photographers who are in the contemporary art field. So we try to be as diverse as possible to select the good artists that represents partially the theme that we select for the year, and also partially that represents our time that is relevant. はい、です。京都グラフィーは写真のフェスティバルでもあるんですけれども、テーマはあくまでイメージっていうのを考えようっていうことなので、今回もその動画であったりビデオ作品もありますし、その写真の延長で捉えられる講義に写真を捉えているということは言えると思います。で、今年は特にそのジャーナリストジャーナリスティックな写真があったり、ファッションの写真があったり、でもきっと私たちがやろうとしていることはそのイメージの多様性、それから現代におけるイメージ、今日におけるイメージとは何だということを考える上で、やっぱり写真だけにとらわれずにいろんなことを見ていこうということだと思うので、その点でベロニカが参加することには何の違和感もなかったです。You just wanted to add one sentence that of course I wasn't confused or I didn't feel uncomfortable, but I was very happy because I've seen these catalogs from previous editions of festival, and I saw that there are fantastic spaces for artists who use medium of photography. So I think it's yes. で本人も違和感は全然なくて、その前回までのカタログとかを見せていただいてどういうことをしてるかっていうのが分かってましたし、そこに自分が参加できることっていうのは非常に光栄だしハッピーでした。ありがとうございます。他にご質問がある方いらっしゃいますでしょうか？ Anyone else? Any dying question for Veronica? はい。今回のシリーズに関しては、アメリカのアーカイブから取ってきて、それをもとに作品を作ったということで、自分自身で写真を撮ったっていうのはないんでしょうか？ So for this year, she understands you use the archive from US Image Bank, but have you ever made any work from scratch or not based on other images? No, my lately projects are based on this kind of images, so I'm buying some different licenses in image banks and create some kind of collages, but basing on photographs from stocks. いつも割と大体既存のイメージにコラージュしたりとかっていうで、ライセンスの問題とかあるんですけどっていう作品を作ってます。And also you have collection series that has where you would make objects, and then after you would take a photograph of it and then present the photographic image as your work. Right? So that's an image, a photograph that you take. Yes. That's your own. そうですね、コレクションシリーズ日用品シリーズでいうと、日用品っていうものに
をベースにしてるっていう意味では同じこう作風なんですけど、写真作品という意味で言うと、最後撮ったエンドのファイナル部分はプロダクトは彼女の写真になりますよね。ちょっと複雑ですけど。Any other questions? Okay, so thank you so much for everyone's time and for meeting us. Thank you. はい、ご清聴ありがとうございました。